Tiprasa rokno yoksama rimani, tamo sana muchung bubagrano? Tini o hunger strike o tamoni aswk ok bukchao tongthok laijak? Puila media no hambai, belai kheno chini koktun ekdum tini khusi ni sal, tongthokmani salo chwngno tamni bagwi tongthok hinwi question khaimani bagwi nono belai kheno hambai puila. Chwng tini belai kheno tongthokmani karon hwnkhe norok jotono saimano, norokno chini social media rok ba norok no swkang ekdum saimano. Chini bubagra chwngno je 70 75 bosorni theke chwng je rajniti bai thwngjagwi phaimani, agini rajtontro o je bo chini Tiprasa rokno rwi manma hai, bo sason khaiwi tongmani hai, chwngno aboni khaksa phano bo chwngno rwi manliya. Chwng je sepjagwi omo swk khe chwng kosto dukhu dukhu chwng birmani bisingtwi tong tongmani bagwi chini bagwi bo uansukha Greater Tipraland rwna hwnwi. Greater Tipraland rwna hwnwi uansukmani bisingtwi chwng Greater Tipraland bubagra rwnaino chini demand abo to tongo no, haiphano Greater Tipraland bisingo no tongwi chwngno ekta solution rwna hwnwi uansukha. O ekta solution wngkha chwng tabuk bubagra chwngno phone khai sapainai, phiyaba tini chwng bubagrano rwya hwnwi hinmani khwnawi chini 28 tarikni simi bubagra hunger strike chaya nungyawi tongnani bagwi bo chaya nungyano tongkha. A dini 10 minute bo kai manliya. Chini bubagrano Delhi ni theke call khalai ringkha. Aboni je salni theke ringwi twlangmani, tini jora 4 din chaya nungyawi bubagra tong tongo. Chwng khwnao kisa swkangno, 12 tani bisingono agreement soi wnglainai. Chini mungsa ya mungsa rwna hwnmani, chini manthai, chini demand, a rwna hwnmani solution wngnani digi thang tongo. Tabuk already soi wngkha hwnwi chwng khwnakha. Aboni bagwi chwng tini oswk 4 din romwi thuya chaya tong tongmani, chini o je bubagra rwna hwnmani chini manthai chwng kosto khe tong tongmani, abo success wngwi tongo wngkha hwnwi chwng tini belai kheno tongthokjak, belai kheno chwng kha khamwi kablaimani bisingo bo chwng jora jora khusi khe aswk, jora jora muktwi phaio, jora jora muktwi phai kamang kamang tini chwng baksa khusi khe aswk tongthokmani muktwi bo phaikha, tobo tongthokha, mobo mwsakha, chini ogo chwng 4 din jora thuya chaya chini bohogo mai kwrwi phano chwng belaini khusi tamni hwnmale chini manthai success wngwi thangwi tongo. Bubagra chwngno tamo tamo je constitution solution bo tamo tamo demand o soi rikha, chwng tamo tamo manthai manai, abo bubagra bai to bai chwngno thaisa thaisa khe sai khna rwbainai, haiphano chwng abo joto chwng khusi wngmani khe chwng mannai tei mankha hwnwi chwng uansugwi chwng belaini khusi, belaini tongthokjak. Chini buma wngwi chwng kablaimani, chini Tiprasa wngwi chwng kablaimani, chini muktwi bubagrano hui rwknai, bubagrano hui bo rwkha, chwng belai khatungjak. Special hwnkhe chwng chini bubagrani bagwi tabuk chwng aswk tongthokya karwi chini Tiprajwk, chini Tiprasa jotono chwng bo mai chaya, bini sak bahai wng tongkha. Oboni bagwi chwng ang suridi hinwi bo koyo, tongthokmani bisingo belai laiyawi chwng sobo suridi bubagra phaimani bisingo chwng teibo kaham khe sai mankhe bo chwngno tam tam demand o chwngno rwna hwnwi je writing o wngkha, abo chwngno sapai khe chwng tei khusi wngnai, abo chwng tabuk, abo joto chwng khusi paya, khusi paya phano chwng bubagrani bagwi bo chwng suri lainai. Bharat haktoni thani haste, Bharat haktoni thani manthai wngkha Tiprasa rok, age bebak tongmani mungsa bo kwrwikha. Bubagra tini Delhi o thangwi tamo tamo rok manthotok, puila swkang tamo rok manthotok. Eba thangnai o IPFT ni Tiprasa rok kaisa motha swnamwi phaimani. Aphuru ni hai da bwswk jati kwbwi tabuk nungo bwswk jati saima kha. Khwnadi, ang norokno khwnadi hinjak tei wngo. Jotono saimano, party tabuk chwng jotono thansa. Party abo agi alka party. Tabuk hwnkhe chini bubagrani bisingtwi chwng jotono thansa. Kintu o bubagrani je party, o bubagrani je thansa, obo wngkha kubui. Kubui bai tongo, tei chini bubagra kubui, bo wngkha bubagrani kok thaisa. Chwng rang bai subaya, kuno jinis bai subaya, rang chari bai subaya, bubagrani kok hao kwlainai ja thaisa kwrwi. Oboni bagwino chwng tini bubagrani a kokno chwng joto chini dopharok chwng tatal hwnwi maya, tamni hinmale IPFT wngkha abo chini nwng hai ang hai borok Sutrang borok, tong kosong borok tongnairok, borok rang rini lub phanangwi mano, ba borok jesa twi phano borok lub phunugwi thang mano, aboni bisingtwi borok mankha hinwi bisas khlainai chini borok rokno apatot tonwi tonwi chwng jotono tabuk saimankha. Chini IPFT party rokno chwng jotono tabuk saimankha, tamo hinwi abo totally tatal. NC bo thwilangkha. Purani kalo tam tam khlaiwi tatal sawi thwilangkha. Obo hai chini bubagra wngkha, chwng hai nwng hai ang hai sadharon borok ya, bo wngkha khoroksa bubagra, bini kok thaisa laisa magna thana kwrwi, aboni bagwi chwng 100 to chwng 100% chwng kubui hwnwi chwng guarantee rwi saimano, chini bubagra kubui no sani kak tei norok bo nugwi tongo, Delhi o tam khlailai tong, khlailai tong. Obo chwng lekha baiya, tamni hinmale, tamni hinmale chwng je first o chwng nukmani haino lakh lakh chwng 10 12 15 lakh hai khe chwng puila o je wngma haino tini bo chini bubagrani je demand success wngkha hinwi nai phai tongo, baksa ma phaibailiya, teibo phaina tongo, aboni bagwi ang khe hwno o jaga o omswk jona hinwi ang aswk hinwi ang target rimaya, phiya ba 10 15 lakh ni bisingo tongwi mano, jaga chaklailiya, oboni bagwi chwng sao chwng chini bubagrano jotono pui tongwi no tini jora.